Ҫӗр налукӗ, пысӑк штрафсем, ҫине-ҫине иртекен тӗрӗслевсем. Ку тата ытти ыйтусене Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатинче иртнӗ предпринимательсен черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнесра паян 46 пин ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатинче вӗсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Паян усламҫӑсене куҫман пурлӑхпа тата ҫӗрпе усӑ курнӑшӑн тӳлев хакланса пыни пӑшӑрхантарать. Тупӑш пӗр пек килменрен хаксене тӳлесе пыма ҫӑмӑл маррине палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех кунта пуҫтарӑннисене Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ павильонсенче суту-илӳ тума паманни канӑҫ памасть. Хула, хула республика кунӗнче пӗрер хут пухӑнса тавара сутни ҫителӗксӗр теҫҫӗ вӗсем. Ларура ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май суту-илӳпе промышленноҫ палатин ертӳҫи Игорь Кустарин мӗнпур сӗнӗве пӑхса тухасса, ҫитес вӑхӑтра тивӗҫлӗ йышӑнусем тӑвасса пӗлтерчӗ.